Ssalamu ɛlikum. Ṣbaḥ lxir, ṣbaḥ nnur. Ɛid-nkum d amimun d amesɛud. Aqa-cin danti g Arif, qa ṭṭanha-ra ɣa nɛeyyed. Aytmatneɣ g Urupa qa ɛeyyden nneṭ. Cin qa nhar-a ẓeǧǧit n ṣṣbeḥ ɣa 7:30, diha gi parking n l'OCA. Azuhum d jin vidéo kum tṣewwar cwiṭi l'ajwa n ẓeǧǧit n rɛid, di kamin n rɛid. Ur tettucit g commentaire d like. Lḥaqiqa, aqa sɣiɣ-d d jdid. Sɣiɣ-d akis waxxa sɛiɣ war nsintu. Izahawen xwin. Izaha ṣṣbeḥ zik. Umar ikka ḥedd iṭaḥ s ufafi, iṭaḥ di liṭa lmṣella. Maca zgiɣ ẓeǧǧit n rɛid. Ad taf kul ḥedd kul ma yitazzal s lxedma. Di iseɣwan. Ad zuɣan kra ḥasen ɣasen. Aqa g ubrid ameqqran. Aqa ruxa da waxxa timɣarin. Aḥamucen imeẓyanen, imeqqran. Kulci ggwan ɣar lmṣella. Am uxukum nniɣ, parking n l'OCA, d wa lmṣella n cnin, aniti git wayec. Am uxun tura ɛad iɛum maci lḥal. Nizi ɛad zik cwi. الله يبارك فيك. Walakin مبروك العيد. إن شاء الله. إن شاء الله. إن شاء الله. الله يبارك فيك. الله يبارك فيك. مسيرة موفقة. بارك الله فيك. مبروك العيد. Nkemmer tẓaǧit n rɛid. Aqa-yi di ddar. Tẓaǧit n rɛid ɛda mliḥ, kayna mṣella din gi twayac gi barkay. Lḥemdu lillah. Waxxa tiri beɛḍ n aytmatneɣ mac zi tẓaǧ ad nkemmer, ad ikumaṣi rfqi ticc lxuṭba, tnekkar tin beɛḍ daysen tbeddan. Tafruxa tsemma, azun ci n diri, lmuhim tbeddan ur tɣimin c, ur ttṣenniṭen c i lxuṭba. Waxxa tqeṣṣaren, ssawaren, ggin amya ṣṣdaɛ, inna ttcewwicen lmuṣellin. Ṣṣnaɣ taḥfant, taẓi Rebbi lɛalamin ad asen-tekkes i rebɛaḍit. U rebɛaḍit, lḥemdu lillah, kumaṣa tnaman ruxa, itekkes-asen manenni. Walakin ɛad ntaf tsemma ttecwic awal-nni, maci mliḥ. Nna mac ma iẓẓaǧ ikemmer, xas ad tṣennteḍ i lxuṭba. Ṣenneḍ. Ur d ak-teɛjib ci lxuṭba, ak xsir-inek, azu mi s-ɣ-, ur d-icuc kan teqqim dinna, rfqi ticc lxuṭba. Din iwdan tṣennaṭen, teɛjib-as ad ṣennten lxuṭba. Cek tessawal da tqeṣṣar deg umeddukel-inek, am min tessawal ci mawaḍiɛ la ɛalaqa ak ṣṣalit lɛid, qa cek xusi tzemmer tẓaǧeḍ. Waxxa, tettaẓi Rebbi lɛalamin, rɛid-nkum d amimun, d amesɛud, ad tɛidem s ṣṣeḥḥa d rehna, ad akum-yeɛzeq Rebbi lɛalamin imi tmennam, a ɣ-ixfer Rebbi lɛalamin ddnub-nneɣ, u ad yerḥem Rebbi lɛalamin lejdud-nneɣ i yeǧǧan cwiṭ d yucir, u tettaẓi Rebbi lɛalamin marra wenni itɛanan ci n ḥajet, xuṣuṣan tsemma inni yeǧǧan tsemma g rweqt-agi n rɛid, atni ṭṭef-iten rxedmat, niɣ helken, niɣ ad asen-isgejf Rebbi lɛalamin, a ɣ-sen-t-ifreǧ Rebbi lɛalamin. Rɛid-nkum d amimun d amesɛud, tettaẓi Rebbi lɛalamin, ɛla ɛejb-akum vidéo-a, ad tɣirid like, u tettaẓi akum i tejjem din ijj n ddeɛwat, taṣebḥant. Ssalamu ɛlikum.